Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Ai Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Ai Iban sehari tu hari 6, 25 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah Sarawak sekali lagi ngemerankan komitmen ia ti deka ngamat ke visi menua jadi kuasa besar ba ekonomi digital dalam negara ngau menua adap kitu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Sarawak bisi juluk ati ke besai ngau proaktif pasal pemansang ekonomi digital ke diperati ulih nyapai objektifnya dikena nyediakan teknologi ngau inovasi ke meruan ngagai mensia mayuh. Sarawak berati ke ekonomi digital nyadi siti ari cara dikena nyungkak ke ekonomi serta ngada ke mensia mayuh ti landik berkena ke teknologi digital lebuh datai ba tahun 2030. Ia madah ke langgur ke ditusun ngau manahnya ulih nempak pemujur kelimpah ari ulih nanggam kaul ti rat antara perintah, orang dagang ngau mensia mayuh ngambil ke Sarawak ulih nyapai pemujurnya. Premier madah ke setipak ngau langkar kerja Sustainable Development Goals SDGs ngau Environment, Social and Government ESG, infrastruktur telekomunikasi dekat terus dikemansang ke dikena nyedia ke bungkur arus penyambung ti meruan dikena nempak Sarawak nyadi menua ti ngembuan penatai pemisik ke besai lebuh datai ba tahun 2030 ila. Ia mega madah ke inisiatif berjalai ke strategi ngemutar ke perkara digital dekat terus cakah dipejalai ke ari ti nyedia ke servis perintah ngemeruan serta lurus dikena ngangkat ke tikas penghidup rakyat di Sarawak. Premier maksud ke jakut tu ba teks ke dibaca Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi maya pengawak nyain sempekat Smart 600 Multi Operator Core Network MOCAN di Kuching. Fasa kedua program Jalinan Digital Negara Jendela dekat digagak ngipak ke guna teknologi kemayar itu dikena nyedia ke bungkur arus penyambung dalam dunia digital ngagai lebih 2,700 komuniti di Selampur Menua. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil madah ke programnya endang patut disebelak ke ngau guna teknologi baru kebuah oleh pihak laban bak fasa kedua program jendelanya dekat dipejalai ke bak kandang dur lebih maragi dikerja baka bak kandang ulu sungai. Sekedar teknologinya Free Space Optical Communication ti udah berengkah dikena Telekom Malaysia. Dan pada waktu itu berkemungkinan ada teknologi-teknologi baru muncul, emerging technologies yang boleh kita manfaatkan. Sebagai contoh di beberapa lokasi untuk backhaul, pihak seperti Telekom Malaysia telah memanfaatkan satu teknologi yang bernama Free Space Optical Communications. Dia tidak perlu pasang fiber optic cable, tapi dalam lingkungan 2 kilometer mereka boleh menggunakan FSO ini supaya dia boleh memancarkan laser dan data pada kelajuan tinggi boleh menjadi backhaul untuk tujuan high speed broadband sebagai contoh. Jadi ini banyak membantu merentasi sungai, merentasi kawasan-kawasan tertentu, kawasan pulau. Kelimparinya Upis Menteri Megak Bisik berarti ke teknologi bukai bakal satelit Starlink dikena nyedia ke internet ke lebih laju agi serta hendak ibu agi berpanggai ngau kabel gentian optik ke hendak tahu hendak minta pemendar dulu baru ulih dikena. Upis Menterinya Megak Bisik berarti ke guna satelit ngagai tiang telekomunikasi dikena nyedia ke internet direct to cell atau ke direct to device. Fahmi Fazil maksud ke jakutu maya pengawak nyain sempekat Smart 600 Multi Operator Core Network MOCAN di Kuching. Sempekatnya desain Upis Ekonomi Digital Sarawak SDEC ngau Celcom DG Berhad, Maxis Broadband Sendirian Berhad, U Mobile Sendirian Berhad, ngau YTL Communication Sendirian Berhad dikena nyedia ke bungkur internet 6-way MOCAN ngagai rakyat bak kandang ulu sungai dengan projek Sarawak Multimedia Authority Rural Telecommunication Smart. Pengawak nyain sempekatnya udah dikemata ke Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi tingari ke Premier Sarawak. Ngenang perkara ke bekaul, Fahmi madah ke agih belanja 200 juta ringgit sudah disediakan dikena nentu ke semua menua Sarawak Multimedia Authority Rural Telecommunication atau ke tiang Smart 600-nya disikap ngau Multi Operator Core Network MOCAN. Hari penyampaunya 116 juta disediakan Perintah Besar dengan Upis Suruhanjaya Komunikasi dengan Multimedia Malaysia MCMC dengan Upis Menteri Perkara Wang dikena nentu ke tiang Smart 600 bisik disikap dengan 6-way MOCAN. Ia mana ke ungkup tahun keterubah MCMC dekat nyediakan agih belanja 42 juta ringgit, lalu ungkup tahun kedua pengudahnya agih belanja 37 juta ringgit dekat disediakan Upis Menteri Perkara Wang. Kelimpah ari nya, kompeni telekomunikasi mega besedia meri agih belanja ba penyampau 28 juta ringgit ungkup tiap taun dalam kandang timpuh 3 taun. Berebak nya ba pengarang berita, Datuk Seri Julaihi madahka ari pemayuh 600 tiang smart nya, 512 sudah tembu digaga lalu 308 tiang udah on air serta 247 tiang udah disikap ngau six-way MOCN. Berbangunnya pengawal nyedia kediri nyadi tuan rumah alai ngatur pengerami Hari Wartawan Nasional Hawana 2024 ke sekali tu ngayan ke Sarawak ngembuan potensi kebesai nyadi pengatur pengeraminya. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil madah ke pengawal nyedia kediri dikena ngerami ke pemekuh medianya udah dipejalai ke ngau lancar serta mujur. Ya, saya nampak Sarawak dia sangat-sangat berpotensi, bukan hanya dari segi pembangunan tapi dari segi bahan-bahan yang boleh dilaporkan. Saya nampak banyak banyak peluang yang ada. Saya cukup berterima kasih kepada Kerajaan Sarawak, kepada Yang Amat Berhormat Premier kerana kesudian untuk menjadi tuan rumah. Ia mega arap ke mayas pemanya pengeraminya raban pemekuh media ulih besilih buah rundiang dikena ngedut kagi kaul antara organisasi media ngau menua adap kitu. Fahmi berjakuk munyi tu ngagai pengarang berita di Kuching. Pengerami Hawana 2024 berengkah diatur saritu nyentuk ke hari 1 ti ke mayuh macam program kenarit ati serta ngempuruk ke kira 1000 ikut pemekuh media. Pengawal pemandang berserimbai ngau Hari Wartawan Nasional Hawana 2024 diatur benong diatur ba Atrium Plaza Merdeka Kuching. Pengawal pemandang tu meri peluang ngagai mensia mayuh ngambil ke sama-sama merti serta berterima kasih ngagai raban pemekuh media ngau bidang kewartawanan kelebih lagi ba pengawal ngerambai ke berita pasal arus pemangsa menua. Berita kesili lagi kita bergulai ngau pengarang berita Monica Gary. Monica, teruskah. Terima kasih Abu Muah di studio RTM Kuching. Jadi aku diatur benong bapalan pengatur palan alai ngatur pengawal pemandang ke diatur di Plaza Merdeka diatur. Jadi pengawal pemandang ke sekali tu dipasuk 17 agensi pengerembai berita baiknya hari menua kita di Sarawak, pihak mega dipasuk hari pengerembai berita di serata dunia di Malaysia ya. Jadi bisi 20 bansal pemandang ke dibuka tersedia ke mayu macam pengawal ke uliah dipasuk mensia mayu ke pagi tu udah berlabuh hari pukul 9 pagi nyentuk ke lemai lagi. Jadi aku nak ke diri aja. Jadi ke pagi tu aku dekat ngelansak ngau siliak pasal pengawal tu kita bergulai ngau pengarah unit komunikasi awam Sarawak ianya Tuan Samuel Simon. Selamat pagi tuan. Selamat pagi. Okey tuan, boleh nak berkongsi ke nama tuju tingatur pengawal pemandang kita bakal ke pagi tu berserimai ngau pengawal nyambut Hari Wartawan 2024. Okey, bakal ke pagi tu bakal ke oleh daripada bala mayuh ianya kita bisa ngadu ke pengawal ke baik kita nya pameran Hawana ataupun pameran Hari Wartawan Nasional 2024 kena kita ngerami ataupun berbahasa ke bala wartawan di seluruh Malaysia tu. Jadi pameran tu diadu berserimbai ngau hari apa sambutan Hari Wartawan Nasional 2024 ke berpusat ba Induk Negeri Sarawak itu ianya tu di Kuching itu. Jadi pameran tu dia tu di namanya diadu ba Plaza Merdeka Mall Kuching. Okey tuan, senutuk ngau ramai jakuk Hari Wartawan kita ke tahun tu ianya etika teras kewartawanan mampan. Hari pihak pengeramai berita Hari Menua Sarawak tu nama kita ke pengawal di cukup amat dikemeran ke kita. Jadi ke pameran tu kita bisa buka kira 20 itik booth ianya semua pengari berita komuniti-komuniti berita bak Kuching itu ngau di Semenanjung termasuk baka RTM bernama TV3 ngau kita empu komuniti berita di Kuching tu pun bisa ngau ianya ngagak pameran. Pameran tu tujuannya ngambil ke orang rami mensia mayu ke bisi datai ba mall tu boleh mendak nama utai ke di bantai bala media tu sampai hari Satu lah, hari Senin ni lah baru habis. Jadi minta orang mayu datai ngambil peluang ngambil kenemu berkeni kok punya kita nya penubuhan. Syarikat-syarikat pemberita di Kuching tu sejarah iya lalu utai ke kala dikena sida iya maya taun 60-an, 70-an suba semua bisi dibantai di dipeda untuk dipeda oleh orang mayuh ke bisi datai kitu. Nyadi sama-sama lah ambi kitai sama nemu mensia mayuh baka ni ko sejarah pemberita kitai nyadi di menua Sarawak tu tauka di di Malaysia tu. Baka ni ari sukut tanggung pengawa pengerembai berita kitai baka ti mantu perintah menua kitai ngerembaika berita ti betul enggau ke amat? Ya, nyadi pengawa pemberita tu uhh sida tu kitai anggap sida iya baka ku kitai nya rakan strategik uhh perintah laban sida tu iya nya uhh munyi ku orang nya pengerembai berita nyadi amat uhh pentinglah. Sida tu tadi nya ngerembaika berita pasal pengawa pengawa perintah ke mayuh mantu rayat. Nyadi berita tu mesti datai ba penemu sida uhh bala kitai mayuh ngambika nemu nama utai ke udah diadu perintah ngelama tu untuk rayat nyadi pia mega termasuk di menua pesisir. Munyi kitai mayuh udah pemansang pembangunan ke diadu nyadi tu mesti ka ditemu rayat ngambika sida nemu nama utai untuk sida iya. Lalu pia mega nama utai diadu ulih perintah untuk rayat. Nyadi pengerembai berita tu lah ke meri berita tu ngagai mensia mayuh. Okey tuan, pia mega nama jaku lalau penudi sempena hari nyambut hari wartawan ngagai pengerembai berita kitai di menua tu. Aaa ya, nyadi ngena peluang tu aku meri aaa besai terima kasih ke RTM ke dah ngadu temu bual tu lalu pia mega aku mesan ngambi mensia mayuh sama datai kitu. Lalu pia mega meri selamat Hari Wartawan Nasional ngagai bala pemerita kitai ngambika sida iya terus nyadi rakan strategik enggau perintah kitai di Sarawak ataupun di Malaysia tu. Okey, terima kasih tuan enggau pengawa penerang ti dikunsika nuan nya tadi. Nyadi Buma ukai nya aja lemai tu lagi bisi mega pengawa ngelanjarka pemandang ti deka dipenyadika iya nya Menteri Komunikasi Tuan Fahmi Fazil. Nya aja buma utai diulih kunsika aku bekaul enggau pengawa pemandang ke diatur beserimbai enggau nyambut Hari Wartawan Renggat Nasional ke sehari tu pulai baru angai nuan di studio. Terima kasih. Terima kasih Monica ke riput nuan nya. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngutuk aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.